Kwrak salo horo kisaswk themrang rok bai soksawi kwlangjak kha Mrinmoy Mollik mungwi khoroksa borokni garage o tongmani khungsa eco malkhung. Patimung Kailasor Durgapur amchaini koktwma. এটা লাইভ করা যাবে। যারা যারা চ্যানেল আছে, Koktwmani bisingtwi sawi mankha, kwrak sal horo kisaswk themrang rokni bodol Mrinmoy Mollik mungwi khoroksa borokni garage o tongmani khungsa malkhungno soksawi kwlangmani koktwma kasai phaikha. Patimung Kailasor Durgapur amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no nokni bororok tei amchaini lukurokni chaitokmung bai yapha phaikha horjlai. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sokya Kailasor thanani police. Patimungno twi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. আমার বাড়িতে আজকে আমার নাতিনের অন্নপ্রাশন, ঠিক আছে? আমরা কালকে রাত্রে, গতকালকে রাত্রে 1টার সময় গেটে তালা মারছি। তখন আমরা সবাই ঘুমাই গেছি। তখন প্রায় 2টা, তখন দুইটা ছেলে গেট টপকাইয়া আইছে, আইয়া আমার বড় ভাইরে ডাকছে। ডাকার পরে, "তোমরা গাড়িতে আগুন লাগছে।" তখন আমরা সবাই আইছি, আগুন লাগছে কইয়া আমরা সবাই জল দিয়া নিবাইছি গতকালকে রাত্রে 2টার সময়। মানে, বুঝতে পারছেন নি কে বা কারা কিছু করছে? না, ভাইয়া? না, না, বুঝতাম পারছি না। আপনার নাম? আমি মৃন্ময় মল্লিক। আর এই পাড়ার নাম? পাড়া দুর্গাপুর। কত নম্বর ওয়ার্ড? 15 নম্বর ওয়ার্ড। Kailasorni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang.